Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Hoa here mā tātou atoʻa, tō Niʻa Mataʻi nei, nā reira atoʻa i ʻoutou tō Raro Mataʻi mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana 29 nō Māti, 2019. Te poʻipoʻi, tē ʻoaʻoa nei Hiti FM i te fāriʻiraʻa te tahi manihini nā tātou, roto hoʻi i tāna faʻanahoraʻa Hiti Manihini. Mai tei mātauhia e tātou, ʻoia i ʻāmui mai te tahi mau tino, nō te ʻāparauraʻa e tuatāpaparaʻa i niʻa i te tahi mau ʻōpuaraʻa e vai nei, roto ānei te oraraʻa o te tāʻatiraʻa, roto ānei te oraraʻa o te pae tōtiare, tōtaiete, ʻaore rā, roto i te oraraʻa o te ʻoire. I teie mahana nei, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi i te tahi taeaʻe, maoti rā ia André. André? ʻIa ora na. ʻOia, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi i teie fārereiraʻa nō tāua i teie poʻipoʻi. Nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tō tāua tiʻaraʻa i roto i te oraraʻa nō te ʻoire nō Punaʻauia nei? ʻOia, māuruuru, māuruuru te uiraʻa, e mero ʻāpara ʻoire vau nō te ʻoire nō Punaʻauia. Nō te tuatāpaparaʻa parau nūmera roto tō parau fare, tā nūmera roto parau fare. E te tahi atoʻa e tiʻa atoʻa nō te parau, nō te mea, nō te ʻohiraʻa pehu, ʻoia e fenua mā, terā tō tiʻaraʻa. Te auraʻa e piti e tuhaʻa tā ʻoe e tiʻa nei i roto i te oraraʻa o te ʻoire i teie mahana nei, e? Te reira, te reira, te reira hoʻi, tā mea au hoʻi mai tā tāvana Simplicio i hōroʻa mai te tiʻaturiraʻa nō e au, te reira. Teie nei rā, André, nō teie mahana, tē vai nei te tahi tumu parau faufaʻa roa atoʻa tā ʻoe e hinaʻaro nei ʻia haʻamāramarama i tō tāua nūnaʻa, tō tāua ra huiraʻatira nō Punaʻauia nei, nehenehe ānei ʻoe e haʻapāpū mai? ʻOia, hou e tāua haere i mua, hinaʻaro haʻamāuruuru ia Hiti FM, fāriʻiraʻa mai ia mātou, e nehenehe pūhara te mau fā. Tā te ʻoire Punaʻauia, tā tāvana e tāna ʻoire Punaʻauia e faʻatupu nei te matahiti. Nō te aha, nō te aha ʻua hinaʻaro e parau terā parau, nō te mea e faʻaroʻo mai paʻi te ʻoire nō Punaʻauia, huiraʻatira nō Punaʻauia, e parau ʻoire nā Tahiti, e aha parau fā, tā te ʻoire e nehenehe e faʻatupu nō te matahiti. Terā parau fā. E au tāʻu e ani ra, te fā nā mua e tupu mai, niʻa i te tuhaʻa, tā Puna. Parauhia nā mua e ara ʻOrohiti, e? ʻOrohiti, piʻihia ʻOrohiti, teie nei ʻua taui te iʻoa, nō te mea tei mua tātou te ava tā Puna. Nō reira piʻihia teie nei, te Mahora tā Puna. Terā. Mātau roa rā te taʻata i te faʻahiti i te tuʻu teie parau ʻOrohiti. ʻAore rā, trois pontons. Te reira, ʻaita, ʻOrohiti hoʻi te haʻamataraʻa mai, nō te aha, nō tōna fare toa ʻOrohiti, e? E au e parau taʻata mātāmua, e au, mea au paʻi nā rātou haere e inuinu riʻi, faʻaea riʻi mau mai terā fare toa, piʻihia i te vāhi, ʻOrohiti. Teie nei, nā ʻua taui teie nei te iʻoa, mau mai tātou te ava, e? ʻUa tano hoʻi terā pou, tā Puna, mau mai tātou te vāhi tātou, tā Puna te iʻoa. Teie Mahora, André, vāhi herehia te taʻata, mai tā ʻoe e parau ra, haere mai, tāmarū te tino, ʻaore rā, fārerei, ʻāparauraʻa i te tahi mau taʻata, ʻutuāfare fētiʻi ānei, tāmaʻa ānei, mau taime avatea, tae noa atu faʻaearaʻa i raro aʻe i te mau tumu rāʻau, haumārū maitaʻi. Teie rā nō teie tau, tā tātou e haere nei matahiti 2019, teie nei, tē vai nei te ʻōpuaraʻa rahi roa, mai tō mai ʻoutou tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nehenehe ʻoe e haʻapāpū mai te reira. ʻOia, e tō, ʻo maoro ia terā, nā tō tātou tāvana Roni Tumahai, e? E ʻōpua tahito teie, teie nei ʻua manuia te matahiti, i au mai tā tāvana Simplicio e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e hinaʻaro e faʻatupu. Teie Mahora, e? Teie nō te matahiti, e faʻatupuhia teie ʻōpuaraʻa, niʻa i te Mahora, piʻihia tā Puna. E niʻa tā mātou e ʻōpuaraʻa, hinaʻaro ā tāvana Simplicio, e oti hoʻi nō te matahiti, nō te mea, mea rahi parau tāʻatiraʻa e ani nei, e aha te vāhi tā Puna, e vaiiho noa hia nei mai terā. Terā ia nō reira mātou e te matahiti, e faʻahaere te ʻōpuaraʻa. André, te tahi atoʻa vāhi e tano tāua i haʻapāpū, nō te mea fenua teie, fatuhia e te hau fenua, haʻapāpū rā tāua i teie mahana, e ora te fenua i teie mahana, ʻua hoʻi mai nā te ʻoire e tiʻaʻau i teie nei. E, māuruuru te uiraʻa, te fenua roto nā te hau fenua, ā, teie nei ʻua ani tāpura, ʻua ani tāvana Roni nā terā mau tau, e faʻahoʻi mai te fenua roto te ʻoire nō te mea ʻōpua rahi. ʻŌpuaraʻa rahi tā te ʻoire nō Punaʻauia, ʻia nehenehe e faʻatumu te fā, nō te ʻoire hoʻi nō Punaʻauia, nō parau fenua mea, nō parau taʻata nō Punaʻauia. Teie nei, e aha mau teie mau ʻōpuaraʻa e tupu nei i te tahua nō Taʻapuna nei? Tē vai ra te tahi mau tahua e haʻamauhia, mau vāhi faʻaʻanaʻanataeraʻa, haʻapāpū mai noa i te reira, André. ʻOia, ʻo te ʻōpuaraʻa niʻa iho ā Taʻapuna, e hinaʻaro tāvana e tāpura ʻoire e faʻatupu ʻoia, Faʻaʻanataeraʻa miti, parauhia terā mea centre nautique, ʻa tahi ïa, e vāhi e piti tūʻaro nō te one, parauhia terā mea e beach soccer, e mea beach volley, e nehenehe tā tātou mau parau tamariʻi, e nehenehe e faʻaoti, e nehenehe tō te mau parau ʻutuāfare nō Punaʻauia e fānaʻo te mau parau haʻutiraʻa. Tae noa atu, hinaʻaro atoʻa ʻia haʻamaitaʻi te hōmitiraʻa, nā tāne e nā te vahine. E teie toru paepae tā tātou e mea i teie nei parau piʻi noa hia nā tō te reo farāni toru poteau, e haʻamata atoʻa te mea ʻoire nō Punaʻauia. E hōʻē vāhi faʻaterehia ai nā Punaʻauia, hōʻē ʻēʻa, hōʻē ʻēʻa, haere roa mai niʻa i te vevo Hiti FM, terā e parau ʻōpuaraʻa i niʻa iho te fenua tāpuna. ʻUa nehenehe te plan, ʻua nehenehe te tāpura faufaʻa nō te mau ʻōpuaraʻa, André? E, māuruuru te uiraʻa, ʻua tuatāpapa mātou nei te faufaʻa. Teie haʻamauʻaraʻa niʻa i te vāhi tāpuna, 120 mirioni. E te maororaʻa te mea, te tupuʻaraʻa nō te hāmaniraʻa te fenua, e tahi hitu ʻāvaʻe te maoro. E tō terā hitu ʻāvaʻe te maoro, i ani i te huiraʻatira, e mea, e haʻapaehia, i roto paʻi, i roto te vāhi, e faʻatupuhia nā parau taiete. ʻŌpuni e taʻitahia te parau taʻata e tomo mai, te vāhi nehenehe e patuhia nā parau taiete. Hau paʻi teie ʻōpuaraʻa ʻāfa mai e André, nō te mea i teie mahana nei, i au te ture arataʻi i roto tō tātou fenua, tītauhia e tuʻu nei te mātete o te ʻohipa, appel d'offres, ʻo vai te taiete tei tāpeʻahia mai nō te paturaʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa i te tahua? Te taiete tāpeʻahia, terā ia société Accor BTP, ʻōna tei haru mai te mātete. Māuruuru maitaʻi. I teie mau mahana mua tā tātou haere nei, haere atu nei, tā tātou haere atu nei, haʻamata e mau paturaʻa, e aha mau taiʻo mahana ʻaore rā te ʻāvaʻe? E, nō 27 nō Māti, haʻamata i te ʻōpuaraʻa i nei tāpuna, 20 nō Māti, nō reira e anihia ra te huiraʻatira, e faʻatura, e faʻatura paʻi te parau paruei, e tuʻuhia nā parau tōtaiete. E fāriʻi-atoʻa-hia te vāhi e te huiraʻatira, vāhi nō tūraʻa te parau poti, tūraʻa parau poti, vāhi e tāpeʻahia nā parau pereʻoʻo hoʻoraʻa māʻa, fāriʻi-atoʻa-hia, ʻaita e ʻōpani e terā tuhaʻa mea, tuhaʻa vaiihohia ra parau poti, e parau tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Terā rā, e anihia ra tāvana, mau feiā e mea fatu mea pereʻoʻo hoʻo māʻa. E faʻatura atoʻa paʻi rātou, ʻia paʻi rātou e faʻararahi nō te vāhi, vera pereʻoʻo, e iti roa hia te vāhi e nō parau huiraʻatira e fānaʻo, terā. Te auraʻa, pauroa te mau ahiahi e toʻa, e tiʻa mai rātou, te mau pereʻoʻo hoʻo māʻa i ʻō nei, eʻita tō rātou parau taui? ʻAita, ʻaita tō rātou parau taui, nō te mea feruri mai te hoa tāvana Simplicio, ʻia paʻi e te ʻimi nā moni nā rātou e mau roa atu. ʻUa ʻimi tāvana Simplicio, ʻia nehenehe e māhiti tō terā ʻūputa, ʻia nehenehe tō te huiraʻatira tō ʻoha nō Punaʻauia, e fānaʻo tō hehei nā, haʻamai tāmā, haʻamai ʻārearea, e fānaʻo tō niʻa i te mea, tō ʻōmuaraʻa tā tātou e ʻōpuaraʻa. ʻIa nehenehe tō paʻi rātou mātaʻitaʻi, ʻa tei hea te mau rā parau ʻōpuaraʻa. Te auraʻa ra e tāpeʻa-noa-hia mai te e piti ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi, te mau pereʻoʻo tāmāʻaraʻa, te mau ahiahi atoʻa, nā reira atoʻa te mau taʻata e haere mai nei e tuʻu tō rātou poti ʻō nei i roto i te miti, ʻaore rā te mau faʻaʻoraʻa parauhia jet ski, e mataara nō te ʻūputa nō rātou. Te reira, te reira, ʻua manaʻo ātea tō hoa tāvana i tāna pōraʻa ʻoire, tātara te parau ʻūputa. ʻUa ʻimi tō tā mea, tāvana e ʻo mea, tā pōraʻa ʻoire, e nehenehe tō parau pereʻoʻo tāpeʻa terā purūmu e nā ʻō noa mai. Nā, ʻua ani tāvana e te hau fenua, e nehenehe, horo mai terā tuhaʻa, terā tuhaʻa fenua i roto i te rima te ʻoire, e nehenehe e fānaʻo tō te huiraʻatira nō tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Nō te mea, ʻia mani e tuatāpapa-anaʻe-hia te e fā nā ʻō nei, e iti roa te mea vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Teie nei terā e feruriraʻa tāvana, e nehenehe e horo mai terā tuhaʻa fenua, i rā, i muri mai e terā purūmu atua. Te reira te vāhi e nehenehe tāua e haʻapāpū mai i tō tāua huiraʻatira nō te mea, i te mau ahiahi atoʻa, rave rahi te mau ʻutuāfare haere mai nei i niʻa i te mau pereʻoʻo tāmāʻaraʻa e tāmāʻa ai, teie nei haʻapāpū tāua, tō rātou vairaʻa pereʻoʻo i teie mahana, teie ia tuhaʻa fenua i piʻi noa mai, mua noa mai i te ʻēʻaturu, te reira. Te reira, te reira, terā ʻēʻaturu, terā ʻēʻaturu haere mai te pae mouʻa, ʻua ani tāvana e te mea, e te hau fenua e nehenehe e horo mai. E horo mai vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nō te huiraʻatira hoʻi nō Punaʻauia. Nō te mea e iti roa te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i tuatāpapa-anaʻe-hia parau fā i nei tāpuna. Te auraʻa André, nō rātou hinaʻaro rātou haʻamai tāmāʻa, tītauhia rātou ʻia rave mai te ʻēʻaturu, e ʻia paʻi ia rātou tāmāʻa, hoʻi faʻahou nā niʻa i te ʻēʻaturu, hoʻi atu i roto tō rātou pereʻoʻo. Te reira, te reira ʻua te fā te hinaʻarohia, e anihia ra te mea te huiraʻatira nō Punaʻauia. ʻIa ʻōroro hoʻi paʻi te mea faʻatureraʻa, ʻoia hoʻi, hitu ʻāvaʻe noa, e te rahi roa, hitu ʻāvaʻe noa, nō te mea, tō mea, ʻāvari rā niʻa iho te tahua, tei roto terā ārea ʻAtopa, nō te matahiti, ā, nō te ārea ʻAtopa nō te matahiti, e te huiraʻatira nō Punaʻauia, e fā noa te tuhaʻa. Terā ia tō te huiraʻatira e māramarama mai tātou i au te mau tātararaʻa mai roto ia André, ʻoia hoʻi haʻamata te mau tāpura ʻohipa i te maororaʻa hitu ʻāvaʻe, tē anihia ra ia tātou ʻia faʻaʻoromaʻi mai ā, ʻia oti te mau tāpura ʻohipa nehenehe tātou hoʻi faʻahou mai ʻō nei. Mea pāpū rā, hitu ʻāvaʻe i muri mai nehenehe tātou hoʻi mai, tē vai nei teie tahua tuʻeraʻa pōpō niʻa i te ao nei, tē vai nei teie tahua paʻaʻiraʻa pōpō niʻa i te ao nei, tae noa atu te mau vāhi haʻamaitaʻiraʻa nō te hapuraʻa, nō hapuraʻa miti, mai tā ʻoe e parau ra. André, e teie mau ʻēʻa turu tā tātou i teie nei, tā tātou e mātau nō te parau teie mau ponton, ʻaita e haʻamaitaʻihia? ʻOia, te toru paepae, ʻua feruri tō tāvana e tāna ʻāpoʻoraʻa, e ʻere i haʻamaitaʻihia, e faʻaʻānohia, e nehenehe atoʻa paʻi e tā tātou parau ʻutuāfare e fānaʻo atoʻa. He hei nei, nehenehe rātou haʻamau i niʻa i te parau toru mea, toru paepae, ʻaore rā roto te mea poʻipoʻi, ʻaore rā avatea, e fānaʻo atoʻa paʻi rātou te parau paepae. Te tahi atoʻa mea tā tāua e parau i haʻamata mai te mau tāpura ʻohipa André. Mea nāfea rātou te haʻamata, e vāvāhi rātou te fare nā mua, tātara te mau tumu rāʻau, te mau tumu haʻari, ʻua ferurihia tō rātou parau? E, ʻua feruri maitaʻihia hoʻi, e tanuhia ra parau rāʻau tanu atoʻahia, e teie nei e tāpū nō mītera e faʻaʻore nō te parau rāʻau tanu. E ʻua ʻōpua atoʻa tāvana e faʻaʻunuʻunu atoʻa te mahora. ʻIa atoʻa paʻi e te mahora e te rāʻau. E tātou e ʻaore parau taʻata e tāpū, e ʻoire tāpū, ʻaita. ʻUa feruri maitaʻi hoʻi tāvana, e faʻaʻunuʻunu atoʻa te mahora, roto parau tumu rāʻau. Nō te mau taime e tuʻuhia parau paruei, te 27 nō māti, parau paruei, e te mea hōroʻa atoʻahia parau parau faʻaau, roto parau huiraʻatira, e faʻatura atoʻa paʻi rātou, ʻia paʻi rātou i haʻamata ana te ʻohipa i ʻō nei, e tomo atoʻa paʻi rātou tō te ʻāʻau e noaʻa te fifi. E fifi atoʻa paʻi te tāvana, nā ʻō e, ʻaita i faʻaara parau huiraʻatira, terā, parau paruei nā mua te tāmauhia, 27 nō māti, e reira haʻamatahia e te mea, te parau ʻōpuaraʻa. Teie nei, nō reira tāua tā tāua ʻāparauraʻa i mua, pēnei, te vāhi atoʻa teie tā tō tāua huiraʻatira e tīaʻi mai ra, te mau haʻamāramarama hau atu ā, te mahana paʻi ʻo tei mai teie tahua, mai tā tāua parau ra, vai mā te fānaʻo. Tō tātou noa mau uʻi ʻāpī, mau tāʻatiraʻa nō Punaʻauia nei, ʻaore, ʻiriti atoʻahia nā te tahi mau ʻoire tāpiri mai, mea Paʻea, Punaʻauia, Faʻaʻā, vai atu. ʻOia, te mahora, e teie nei e ʻōpani te mau feiā nō rāpae. ʻOia, mātāmua hoʻi, te huiraʻatira hoʻi nō Punaʻauia. Tei te vai ra te mau feiā nō rāpae, e hinaʻaro e haere mai. ʻOia atoʻa te mahora, ʻoia e tuʻu mea paʻiraʻa pōpō, ʻoia e hotiraʻa pōpō niʻa i te one, e peu e ʻanatehina parau huaʻai, nā tātou parau tamariʻi e tau. Hinaʻaro rātou e haere atoʻa i mua. Teie nei, e haʻamau hoʻi e tō parau ʻoire nā Tahiti mai, e tuatāpapa, e oti tō ʻoire nō Punaʻauia, nō reira e teie nei e ʻōpani mau feiā ʻoire nō rāpae. Te tahi atoʻa vāhi André tā tāua e nehenehe e haʻapāpū, e tā tāua e huna te parau nō te mea, tō tāua mau taureʻareʻa i teie mahana, mea rave atoʻa te haʻapaʻoraʻa ʻore. E ʻere mea maoro aʻenei, ʻua tomohia mai na i roto i tā tātou rātio nō Hiti FM. ʻUa feruri atoʻahia nei te parau nō te pārururaʻa i teie vāhi. E tonohia mai rānei te mau mūtoʻi tīaʻi, nō te tīaʻiraʻa i hea te mau vāhi, ʻia vāvāhihia, ʻia hāmani-ʻino-hia, ʻia tae te mahana e ʻāvarihia. ʻOia, nō parau uʻi ʻāpī, ʻua ferurihia e hāmanihia mau ʻohipa faʻaʻetaʻeta tino. Nō te mahora, parau faʻaʻetaʻeta tino, nō parau uʻi ʻāpī, nō Punaʻauia. E tae noa atu, e tē vai ra parau patu, e patuhia, ʻia atoʻa e parau mau huru tō tātou haere mai nā ʻō nei, e au mai tā ʻoe parau, tūparari te fare purara, haʻapurororaʻa mea parau ʻāpī. Donc, teie nei, e ʻimi atoʻa ra, nō reira tē vai ra hōʻē parauhia terā mea kāmera, tē vai ra hōʻē kāmera i ʻō, e faʻananeahia, e nehenehe atoʻa paʻi e te maororaʻa pō, e nehenehe atoʻa paʻi e ʻitehia, ʻo vai mau parau taʻata e tomo mai nei i te mahora. ʻUa feruri atoʻahia te parau nō te mau, nō nā hitu ʻāvaʻe tā tātou haere atu nei. Mea nāfea te faʻanahoraʻa, te mau taʻata hinaʻaro haere mai tō tā tātou pū rātio nō te paraparau, nāfea rātou tomo mai, nāfea te haere rāpae? ʻOia, māui te uiraʻa, nō reira ʻua parau ē nō mua ra, e hāmani hōʻē purōmu, hōʻē purōmu taʻa ʻē, nā tomoraʻa atu nā tūputa, e hāmani hōʻē purōmu taʻa ʻē, haere mai te niʻa i te fare haʻapurororaʻa mea, Vevo, Hiti FM. Donc, ʻua feruri atu e nahia tēnā tuhaʻa. ʻIa atoʻa paʻi e tomo mai rātou i te parau vāhi raveraʻa ʻohipa, pēpē atu e mau feiā nō rāpae. ʻAita, ʻUa tuatāpapa maitaʻihia hoʻi, hāmanihia hoʻi hōʻē ʻēʻa nō rātou. Māuruuru maitaʻi te mau manaʻo, André, tā ʻoe e vauvau mai ra i mua i tō tāua huiraʻatira, e haʻapāpūraʻa, i teie hoʻi mau mahana i mua tā tātou haere atu nei, haʻamata ai te tāpura ʻohipa, haʻamaitaʻiraʻa te tahua nō Taʻapuna nei, te haʻamauraʻa te mau tahua faʻaʻanaʻanataeraʻa, faʻaʻetaʻetaraʻa te tino nō tō tātou mau uʻi ʻāpī, e tae noa atu te parau nō teie mau paʻepaʻe mua, te haʻamaitaʻiraʻa te mau vāhi haʻapūraʻa miti, e rau noa atu ā. André, ʻa tupu noa ai teie mau tāpura ʻohipa ʻorohiti nei, e aha atu ra te paraparau nō teie vai ʻipoʻipo, tē haere noa ra mau tāpura ʻohipa? ʻOia, nō te vai ʻipoʻipo, e oti noa nō te ʻāvaʻe tiunu, nō te ʻāvaʻe tiunu, e tōpūraʻa terā nō tō tātou tāvana i Morohi nei ʻo Roni Tumahai. E ʻua rohi mai nā tō tātou tāvana Simplicio, e oti nō te hopeʻa nō tiunu, nō te ʻāvari ʻānani. Nō te ʻāvari ʻānani, e nehenehe te huiraʻatira nō Punaʻauia e tō rāpae, e nehenehe rātou e faʻanaho teie mahora. Terā. Te auraʻa, i ʻō e tupu ai tā tātou heiva nō te ʻānani, e terā e ʻāfaʻi faʻahou i Vairaʻi, Vairaʻi, e. Te reira hoʻi te mea te feruriraʻa, nā tō tāvana Simplicio, e tāpura ʻoire, e tupu hoʻi tō te ʻoire. ʻIa nehenehe atoʻa te huiraʻatira nō Punaʻauia, tē vai ra te ʻoire, tē vai ra te mahora, vai ʻipoʻipo, e faʻanaho parau tamariʻi, tō te mea te feruri tō ʻō ra tāvana. Parau tamariʻi, ʻua ʻite ʻoe e ʻāvari nei te ʻānani, tē vai ra parau tamariʻi. Donc, nehenehe rātou haere tātahi, e haʻuti, tē vai ra te haʻapūraʻa miti, pōrua, tē vai ra tō ʻō ra mea māʻa, tātahi, pōrua, tāpeʻaraʻa pereʻoʻo pōrua, faʻanaho pōrua te huiraʻatira nō Punaʻauia, e tō rāpae. André, tē piri atu ra tāua i te hopeʻa nō tā tāua ʻāparauraʻa, tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahiti nō tō tāua huiraʻatira? ʻOia, nō te mea haʻamanaʻo ana ʻoe te huiraʻatira, 27 nō Māti, e haʻamatahia te ʻōpuaraʻa i ʻō nei Taʻapuna, 20 nō Māti, e haʻamata te ʻōpuaraʻa Taʻapuna. Donc, hinaʻaro ra tāvana, e faʻaara te huiraʻatira, e faʻatura, paraparu ai, e faʻatura, paraparu ai, ʻia paʻi e tō tātou tāvana e fifi. ʻIa haere mai mau taʻata nō rāpae, pēpē atu e rātou, i roto i teie ʻōpuaraʻa, nā te taiete. Terā noa te mea parauraʻa hopeʻa, e māuruuru. Māuruuru maitaʻi André, teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei, roto hoʻi i te mau ʻōpuaraʻa e tupu ra i roto i tō tātou ʻoire nō Punaʻauia nei. E haʻapāpūraʻa atoʻa, mau ʻōpuaraʻa terā e rēnihia mai na, te ʻāpoʻoraʻa inanahi nei, tei ʻāʻauhia mai na tō tātou tāvana Roni Tumahai. E tā te tāvana Simplicio ā, e tūʻati noa mai nei i roto i te mau ʻōpuaraʻa, haʻamaitaʻiraʻa te parau nō te oraraʻa o te ʻoire, te hiʻoraʻa i tā tātou mau uʻi ʻāpī, e rau noa atu ā, e. Nō reira, terā iho here mā, teie mai tā tātou faʻanahoraʻa tei tāpeʻahia mai nō teie poʻipoʻi, tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini, i teie mau mahana mau tātou fārerei. Nō reira, pārahi ana. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.